daamid ja härrad, poissüdrukud, teie kõrvadesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on Level iga nädal podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Andri. Tervist. Ja Allan. Tšau. Te kuulete, vaatate saadet numbriga 329. Me oleme hetkeks tagasi tulnud enda virtuaalsesse kontorisse, aga see on pigem erand kui reegel. Põhjus on hetkel jah, põhjus on hästi lihtne, ma tulin välismaa reisilt ja siis mitmel erineval põhjusel, ehk siis esiteks ohutus, teiseks see, et võibolla ei saa stuudio aega, oli mõistlik teha Discordis seda asja. Kas seal on praegu Itaalias tulekul ka mingi kindel reegel, et pead mingi aeg kinni olema või? Ei pea, Itaalia puhul vist ei pidanud olema. See on jah puhtalt sinu enda see südametunnistus, mis hoiab sind või ei hoia sind kinni kuskil. Siis ma saan aru, miks Eestis nii halb seis on. Ja ma rääksin eile, või mitte eile, ma rääksin enne Allanile, kuidas me tulime eile õhtule ja siis mõtlesime, et oh, et teeks lennujaamas võibolla siis mingi testi ka juba, et why not, on ju. Aga kuna me oleme... Kuna me tulime sellisest heal järjel riigist nende numbrite mõistes, siis öeldi, et ei, tasuta ei saa midagi, peate maksma. Siis mõtlesime, et ära küll. Siis ei maksa. Korrigeerin isegi majanduslikult parema seisukorras. No seda ka nii kui nii. See vist on praegu see, et kui sise tahad teha, siis maksa mingi 70 eurot või? Midagi siin võinud. Midagi. See ei ole üldse mitte odav lõbu. Ei tea, mis kõredi kolkas sa pead tulema, et tasuta saada neid sealt nendest kõige punasematest riikidest, mis üldse olemas on. Kongost. Kongost, ma ei tea, kuidas seal läheb asjad. Abiapaluajast. Jaa, tulel Abiapaluajast otse Tallinna lennujaama ja siis tagasi Abiapaluaia. Ma ei tea, kuidas seal läheb. Tallinnas on vist kõige keerulisem nii kui nii see. Aga ma enne testisin ühte asja. Näitan puhkuse pilte. Ahaa. Nii, oota, me tahtsime... Kas me nüüd näeme paljast Stenni või? Oota, me näitsime kõigepealt selle asja ülesse. Nii. Oota, ei. Nii, jah, siin. Oota. Discord nüüd ei taha miski pärast... Stenni OnlyFansi pildid tulevad. Ja. Neid veel ühe kontol ülesse kohe. Aga nii, vaatame. Oota, ma pean nüüd panema watch stream. Pane watch ja. Eelkõige sina, kes sa salvestad seda. No pipi, no popo. No pipi, no popo, jah. See on tehtud Bergamos me ronisime, võigimini sõitsime sellise rongilaadse asjaga mäe otsa, sest me ei viitsinud ronida ja siis selle mäe otsas ühe seina küljas oli selline tore sildike, no pipi, no popo. Harrastasin terve reisi vältel alternatiivset fotograafiat, et Liina tegi kõiki nagu sellised tavapärased pilti ilusad vaateid ja värke. Ma mõtlesin, et miks ma nagu tuubeldan asju. Vaatan muid meelde ja vaid momente nagu näiteks see, kui me käisime mingis väikses külakeses, kus oli hästi palju selliseid... Sai tänavaid ja siis keegi oli pannud resti peale kuivama enda tossud. Reboki tossud või? Väga kena küla oli. Kuidas sa nagu käiski see Reebok or Nike või? Mida sa silmas pead? It's a Reebok or Nike. Wow. Okay. Audio kuulajale, ma panen mingi drive linki tõenäoliselt ja siia alla ka, et te pilte näete. Kolmas pilt, me käisime selle ilusas külas ära ja siis tulime tagasi, me ööbisime mingis sellises teeäärses, mingi sõike äge sõike nii-öelda hotellike oli. Siis me hiljem läksime... Viinamarja põllule jalutama ja siis kohalik koer tuli kaasa ja kinkis meile sellise vaate. Kas see on siis see no pipi, no popo, jah? Jah, aga seal ei olnud silti, seega ta võis väga palju no pipit ja popot teha, kui ta tahts. Selle pärast need viinamarjad seal nii jõudselt kasvavadki. See on nii rammus pinnas. See oli vist järgmisel päeval, käisime mingites linnades ringi. Esimesed mingi 4 päeva sõitsime...
teata , reisi esimeses pooles , aga mitte kohe alguses , aga sõitsime autoga ringi erinevates linnades . ja siis oli mingi hästi palju ilusaid uksi ja lilli ja taimi ja siis see oli ainus nurk , millest ei tehtud pilti . ja siis ma mõtlesin , et ma ei saa nagu ilma jätta seda . sa oled nii hooliv . jaa , siis tuli selline väike sildike . See on auto , millega me sõitsime . Ülejäänud pool sellest reisist möödus sellega , et ma aeg-ajalt , kui tekkis sihuke vaiksem moment , guugeldasin seda rendifirmat , sellepärast et selgus , et see on nagu retsilt halbu arvustusi saanud . Ja siis saime teada , et seal skämmitakse jõhkralt , et mingite imepisikeste kriimude eest kasseeritakse raha sisse ja mingid administratiivmaksud tulevad hiljem lampi ja nii , et hästi tore . mis see summa siis te pidite maksma juurde ? Meil oli mingi teema , me mingi debetkaardi tõttu tekkis mingi jaur ja siis pidime kõige kallima kindlustuse võtma vist . see on kommipood . sest siin olid palju erinevaid värvilisi . kas see ukse peal on kommi onu või ? jaa , see on super kommi onu . ühes poes oli selline tseen ka , kus laest rippus veel ämblik mees . see on hea . sama keti oma , neid nagu nägi tegelikult mitmes linnas . Siin oli mingi teine pood , kus mingi Saurus valvas ukse peal . Robotsaurus ja siis siin on jälle see maski pilt . Igal pool kanti maski muide . Natuke videomänguteemalist , Blockbuster Village , hüljatud mängupood , Video Games and Accessories . juba tühi on . Blockbusteris pandi on igalt poolt niikuinii kinni juba aastaid tagasi ju . Aga see on mingi teine kett , ma eeldan , et Blockbuster Village on lihtsalt võib-olla mingi sihuke . Vaata , see on nii menukas oli , et pood on täiesti tühjaks ostetud , isegi riiulid osteti ära . ja kõige popim . See on tehtud Firenzes hotellitoas , kui ma avastasin , et seal näidatakse telekas animet . kanal on . väga Itaalia . üks TV ja see oli see konkreetne vist Attack number one , mis oli mingi võrkpalli anime . kas on niimoodi , et Itaalias näidatakse ainult sellist animet , kus sul on ikkagist itaallaste ninad kõikidel tegelastel küljes ja ? ei . Aga kõik räägivad itaalia keeles , absoluutselt kõik on dubleeritud , kõik telesaated , mis on sisse imporditud ja värgid . see on tehtud ka ühes linnakeses . see on küll see number . põhjust ei pea vist kaugelt otsima . seal all on auk . jah , seal all on auk ja ma seda kusjuures ei pannudki esialgu tähele , aga see on sihuke tore lisandus siia . nägid ainult 69-t jah ? See on tore poster , sellepärast et mulle meeldis , et siin on see General Lee Dukes of Hazzardist ja siis siin on Pikne McQueen . Mingi täiesti random ninja siin nurgas , mingi suvaline monster truck ja siis Mandy auto . ja siis nagu need kõik on fantastiliselt kokku lihtsalt photoshop itud siia . siin vist on hästi oluline veel see , et see on nagu Saksa Mandy , ei , see ei ole Saksa . politsei või siis lihtsalt Mandy auto . see on lihtsalt ja ma ei usu , et see poliis seal autent on . mul on nagu omad kahtlused selles suhtes . miks seal punane triip veel keskel on ? see on turbotriip , sest politseiauto sõidab kiiremini . äkki on Saksamaa ? ei , politsei on ikkagi Saksamaa , aga no kuidagi see BMW nagu pettis ära mind . Tõenäoliselt seda ta tavaliselt teeb . Ootasime järjekorras , et saada osta rongipiletit , siis ühel tüübil oli selline tätoveering . see on puu Dragon Ballist . jah . Siin inimene ujub , see oli Monte Rossos tehtud vist , hästi ilus sinine vesi oli . väga tehniliselt õnnestunud pilt . ma tean , see on . nagu merineid sineb välja . see on Loch Nessi koletis . nagu tal oleks kleit seljas , vaata . See tähendas vist , et Franco , sa paned mind käituma nagu idioot või midagi sinna käiti . Franco , sa teed mind lolliks .
See on tehtud Vernazzas. Vernazza on siis üks nendest Cinque Terre linnadest, millel baseerub Hitmani Sapienza level, mis on siis nagu, mis oli nagu nii-öelda minu jaoks siis see kõrgpunkt. Selle ma tegin lihtsalt sellepärast, et imelik oli, et paadi peal oli veel üks paat. Ei, Sten, sa ei saa aru, seal on Hitman all, ta peidab ennast. Ja, siit, ja. Kuskil. No, ja vaata, see all seal on see target. See on, ta viskab selle siin peale, selle paadi lihtsalt siia peale. Just. Siis see on accident. Vernazzas ranna ääres keegi oli nagu unustanud enda kesvamärjukese sinna. Võtsid longsu ka ikka. ma ei julgenud, äkki ta oli seal samas. Siin üks tuvi lihtsalt istub. Jõutu söök. Jah, ta oli hästi nagu väsinud. See on Las Peetses tehtud. Hästi naljakas nimi oli, sellepärast tegin pilti. C-Duck. Ja see oli lihtsalt Vader pilt. Natukene. See oli nunnu. See oli ka kuskil seina peal. That's about it. Aitäh. No selge. Aitäh. Pole tänu väärt. Oi, jah, siis. Ei ole olla. Peasid ise rahule, ei? Ei, jah. Ei, mulle meeldib. Mulle meeldib väga hästi. Meeldib ka see, et eelmine episood suutis genereerida toredaid kommentaare. Sa võid selle striimi ka nüüd kinni panna. Ma ei panna. Sa saad ise ka selle kinni panna, Allan. Saan. Minul läks kinni. Ja, mina okay, pean jõnduma kinni ja sul jääb sa aken lihtsalt ette sinna. Okei, okay. No siis on suva. Aga kommentaarid. Kommentaarid, nendest ei ole suva. YouTube'is mängutuba kirjutas. Tore, et meie kanali teema üles võeti. Täpsustuseks nii palju, et poeg ise on 7-aastane, väike aga visa. Aga kuna tuli jutuks, et mängisime tema koos mängu nimega Little Nightmare, siis polnud see tema esimene kokkupuude selle mänguga. Nimelt vaatas ta seda juba eelnevalt selliselt tegijalt nimega Corey X. Genshin, kui see nimi midagi ütleb. Pärast seda soovis, et mängiksime koos seda mängu. Aga mis puutub Gabe Newell'i välja kuulutatud uuest käsikonsooli Steam Deck, siis hype selle ümber on küll suur, aga usun, et kui see kunagi välja tuleb, siis on neid pettunud nägusi rohkem kui neid, kes uskusi, et see tuleb mõni imemasin. Rivaalil Nintendo Switchil on eeliseks see, et tal on üle 15 first party mängu on kindel konsool omas vormis, tarkvara, mis on mõeldud töötama omas süsteemis, aga hea, et meile väga palju puid alla ei pannud, seniks olge mõnusad. Sa panite puid alla või? Ei pannud puid alla, see oli pigem arutasimegi sellel teemal, et kas Lidl, et kui küsiti, et kui vana see poeg minu silm meelest oli, siis ma ütlesin 2-8 või? Et selles mõttes 7 oli, et ei pandki mööda. Jäi sinna vahemikku. Ja et lihtsalt küsimus oligi, et kas nagu nii väikse lapsega, et kui juba Lidl Nightmare tekitab meile väikse lõudusunne nägusid, et kas oleks otstarbekas oma lapsele siuksid mänge näidata? Tore ju, kui siuksid kanalid tehakse. Jah, ei, mulle lihtsalt siuke mingi väike samastumismoment tekis, et tegelikult tahaks ju ka kunagi, kui peaks juhtuma väikest Andritega videomänge mängida. Et siis paned ka Little Nightmare mängima. Jah, ainult. Little Nightmare ja Silent Hill. Või, The Back. Ja. Ma arvan, et Resident Evil 2 oleks päris hea remake siis. Kui rääkida puude alla panemisest, siis ma vaatsin ka enne uhkust, siis vaatsin ka seda kanalit, siis ma seda kommentaari märkasin ja siis seal oli mingi vist mingist nagu läbimängimisest võetud klipp, et kus siis ei saa väitsa, et mina emotsin rohkem kui poiss. Ja siis nagu seal, see oli mingi selline lühike klipp ja ma mõtlesin, et noh, et millal see nüüd see ehmatus koht tuleb. Aga tuli välja, et seal oli see ehmatus koht, oli lihtsalt see, et tüüp oli nagu... see oli tore. aga aitäh kommentaari eest. Väga tore, kui saada meil. Mul on tore vahepeal näha, et nagu mingid uued inimesed ka tulevad, kes hakkavad kommenteerima. Ei ole ühed samad. Eks siis, kui seda videot või podcasti kuulab keegi täiesti uus inimene, antke märku endast. Me räägime teist järgmine saade. Me räägime teid taga. Menetleme teie kommentaare. Mulle väga meeldib lugeda inimeste kommentaari, eriti
YouTube'is , kuna ta on ikkagist nagu mingis mõttes sotsiaalmeedia platvorm ja kuna me saame neid kommentaare nii vähe , siis ma alati nagu vaatan , et okei , et millega siis see teine inimene tegeleb või mis nagu asju ta kanalile üles laadinud on . ja siis selle sama kanali puhul oligi , et nagu täiesti üllatus , et tal päriselt on ka mingid sisulised videod , et tavaliselt ongi , et kas on mingit muusikat laetud või nagu mingi täiesti tühi kanal on ju . et see oli tuus . see oli positiivne jah . Rääkides vanadest olijatest , siis Discordist Onissim kirjutas , saate viimane rubriik võikski olla vanurite minut , ka vaatajad saavad midagi uut õppida , teada , millest te rääkisite ? ma proovisin meenutada , mul ei tulnud meelde see , et mis ma oli see kõige nagu vanuritele sarnane olukord . ilmselt mingi radikuliidi teema oli jälle või potentsi probleemid või eesnäärmega midagi jah . jah , et ikka , mis seal eelmises prillidoosi saates toimus . kuttid , mitu prosta mul Uno tee peate võtma , et öösel mitte vetsus käia . pakk lihtsalt tuimalt . nii mõttes öösel mitte vetsus käia , mul on see , et nagu hea on , kui käid 4 korda . okei , ai plinn . ja siit liigume sujuvalt edasi SoundCloudi , kus järjekordne vana oli , et Tiit Hepa kirjutas pikalt ja laialt . Kas see aitab seda kergemalt läbida ? Jah , kui te lasete sisse full vaktsineeritud inimesi , kellel võib see haigus küljes olla , sulgudes peitaeg , siis ta annab selle seal samamoodi edasi kui kaitsmata inimene , siis on küsimus , et mis selle piirangu mõte on . Õnneks või kahjuks ma ei saa seda lubatud stand-up'i 25. septembril kuulama tulla , kuna kuulun nende inimeste hulka , kes ei lase endale seda Covid vastast mittetoimivat mürki süstida , smiley face . okei . aga siis selle peale saab öelda , et me , kui Ragnar teeb stand-up'i seal , siis me kindlasti leiame võimalused seda ka mingisuguses ülekandes ka nende inimesteni tuua , kes ei taha koha peale tulla . jep . Kas see kuidagi piirab nakkuse edasikandumist sinult ? Ei , noh jah , ühesõnaga . selles suhtes see on tal tõesti õige , et jah , ka vaktsineeritud inimene võib haigust edasi kanda . seda küll , jah , aga see . Ise ka haige olla , et selles suhtes see ei ole tal vale ju . Teoorias on kõik võimalik jah , või no ilmselt praktikas ka , aga no nagu kuskil nägin väga head näidet , et vaktsiin on nagu kondoom , et see ei ole 100%-line kaitse . aga tasub ära ennast . mis kondoomilist oli 99,7 või 97% ? 98 vist oli . Ümardame siis 97,9 . Hästi palju nagu kogu see koroona värk on õpetanud , et nagu mitte ükski süsteem ei ole täiuslik . pese lihtsalt käsi . kõik on seotud inimliku erroriga . et see ongi see , et sul ei , statistiliselt ei ole sihukest asja nagu 100% ja 0%. Ainuke 100%-line asi on see , et sa sured ära kunagi . jah , see on see . See on tõesti 100%-line kindlus . Aga veel kirjutas ta , et kuna mu telefoni ekraan on sama suur kui iPhone 4S oma , siis on kirjavead kerged tulema ja viimase raamatu ma lugesin umbes 4 aastat tagasi Tallinna vanglas ära . Smiley face . mul tekkis siit küsimus , et kas ta on nagu kinnistuja olnud või ta on Tallinna vanglas töötanud . Ma kusjuures mõtlesin sama asja . Teil tuli . Nagu mul tuli . mina oleks kunagi peaaegu Tallinna vanglasse tööle läinud . mul oli pigem see küsimus , kas 4 aastat tagasi oli Tallinna vangla üldse olemas või ? oli küll jah . kas ta kinni ei pandud siis juba ? ei , ta pandi alles vist mingi 2019 äkki kinni . okei . kui sa oled Tallinna vanglas kinni ja Tallinna vangla pannakse kinni , siis kas sa oled topelt kinni ? ei , siis sa oled vaba . see on see . miinus ja miinus on . aga selle Steam Decki osas küll eksite , sest see muudab Switch'i täiesti mõttetuks . Installi sinna emulaator ja sa saad mängida rohkem Nintendo mänge , kui Switch'iga ise saab . jah , see muudab Switch'i mõttetuks inimestele , kes on sellised tehnikakurud  kes installivad igale poole emulaatoreid . ja ma isegi enne mõtlesin , et tegelikult see ongi see , et
tavaline nii-öelda mängur, tarbija ikkagi ei viitsi ja ei oska neid asju teha. Ja see on ka see sama põhjus, miks üldse konsoolid nii levinud on, sest ta ongi nagu tavatarbijale nii lihtsaks tehtud, kuigi see on minu mõelest viimastel aastatel muutunud, sest et olles nüüd nii PlayStation 5 kui PlayStation 4 mänginud ja kui sa näiteks võtad Steami, siis tegelikult Steam platvormina on minu mõelest mugavam. Kui konsooli omada, et ta on nagu nii palju lihtsamaks tehtud. Eks see ajas muutud asjad, jah. Aga no. Mina nagu eelmine kord muidugi saad selda, aga ma ei tea, mis te Steam Decki kohta rääksite ja arvasid, sest ma ei ole jõudnud saadet kuulata veel. Arvasime hästi. Hästi arvasime, jah. Aga nagu seda Switch versus Steam Deck nii-öelda konkureerivist ma otseselt nii väga palju ei näe sellepärast, et nagu ka no, hästi nagu mängutuba kirjutas. Hästi paljudes vestlusest käis läbi just see, et oh jah, Steam Deck nii äge, et sul on nagu juba see Steam library olemas, mis nagu andis väga retsilt taimu, et suur osa sellest nii-öelda klientuurist ja target marketist, kes neil on, on juba nagu olemas olevas Steami kasutajad, kellel on nagu see kuradi korralik mängukogu juba olemas. Ja seal on nagu see, et minu mõelest Nintendo Switchi ja Steam Decki oma vahel võrrelda on baklasaani ja banaani, et noh, mõlemad kõlbavad süüa, mõlemad on sarnase kujuga, aga nad on erinev asja jaoks. Mõtlesin, et mõlemad kõlbab küll sisse istuda. No jah, et siis mõtlesin, et nagu sa saad teha igast asju nendega, mis nagu, sest nad teavad samasugused välja, aga noh, üks on roheline, teine on kollane. Ja, see, aitäh Tiit Heppa, see kommentaar oli mitmekülgne ja viisi, läks igale poole, hästi huvitav on nagu siuke. Kus juures mina sain eelmises saates aru, et Ragnar küsis mult, et millal ma viimati raamatut lugesin. Nii, mis see vastus oli? Ei, ma ei saanud tolle hetkel aru, et millele see nagu suunatud ei pärast mõtlesin, et kas ta küsis seda minu käest või oli see nagu tiidule suunatud. Äkki sa lihtsalt jätsid endast nii harimatu mulje? No seda nii kui nii. Aga millal sa siis lugesid viimati raamatut Allan? Ma lugesin seda paar kuud tagasi. Ja see ei olnud ilukirjanduslik raamat. See paar kuud tagasi oli raamatu pealkiri, mida sa lugesid 10 aastat tagasi. Kasutusjuhendid ei lähe nagu raamat olla? Ei, see ei ole kasutusjuhend. Kuidas panna kappi? Ja see oli inglisekeelne raamat ka peale. Damn, need nagu impressed. Jah. Oh yes. Eestikeelset raamatut ma ei mäleta mingi vist viimati lugesin aasta tagasi eestikeelset raamatut. Okei. Okay. Mis see oli? Witcher 2. Oh. Tus. Nice. Selge, aga aitäh kommentaarid eest, jätke neid tänase saate alla ka, igale poole SoundCloudi kuniks veel saab, Discordi, YouTube'i, Facebooki, podcast at level1.ee või siis tuvi postiga. Aga rääkides raamatute lugemisest, siis tegelikult alustaks uut seksiooni sellega, mingude seksiooni. Lugesin reisil läbi Jason Schreieri uue raamatu Press Reset. See oli masendav selles mõttes, et videomängutööstus tundub niivõrd kalk ja kõle koht, kus kunagi ei saa eksisteerida sellist asja nagu job security. Sa pead alati valmis olema selleks, et su stuts pannakse täiesti lambisel hetkel kinni ja siis sa pead osariigist osariiki ja riigist riiki kolima. Millest täpselt see nagu sellest, mida ta nagu käsitleb seal rohkem, et kas see ongi nagu puhtalt see, et kuidas need stuudios töötajad ongi pidanud nagu... No, põhimõtteliselt räägib ka sellest, kuidas stuudioid kinni pannakse ja kuidas mingid projekte nagu ära lõpetatakse ja siis samal ajal ka seda, noh, et lõpeta nagu nii-öelda positiivsemal noodil, siis ta samal ajal kirjutab ka seda, kuidas nagu selle vana stuudio riismetest siis kerkivad uued stuudiod nagu väiksemad sellised indie üritajad, et siin oli näiteks siin räägiti Irrationalist, kuidas Ken Levine ühel hetkel, kui ta nagu tegi selle Bioshock Infinite valmis,
valmis . Stuts oli , ma ei tea , mingi paarisaja pealiseks juba kujunenud ja siis Ken Levine mõtles , et kurat , nagu ma üldse ei taha . Tahaks teha mingi sihukese väiksema grupiga , on ju . ja siis ta tegi selle , ütles nagu . Take Two'ga diili , et oot , kuule , et ma tahaks nüüd nagu uue asja teha väiksemana . ja siis Take Two pani Irrationali kinni lihtsalt lampi . okei . jah , see oli nagu sihuke päris huvitav . mitte see , et ma sooviks lihtsalt 2K alla uut nagu seda . ei , nagu Ken Levine'i uus stuudio on tegelikult 2K all või noh , nagu nad on nii-öelda partnerluses , aga neil on nagu veits selline autonoomia umbes nagu Rockstar Games'il , vaata . et nad saavad ise madistada seal ja aga nagu Take Two ise ei näinud seda väärtust siis Irrationalil , millel ei oleks Ken Levine'i . Siis nagu Irrational Games oli nende jaoks nagu sünonüüm Ken Levine'iga , neil nagu ei pannud seda nagu rohkem . Nad ei tahtnud lihtsalt seda . ja siis teine asi , Take Two käis üldse nagu mitmel korral siin raamatust läbi ja nagu hästi paljud need lood oli omavahel nagu põimunud ka . et pidevalt nagu vaadati nendele eelmistele peatükkidele tagasi hetkeks . Take Two puhul oli ka need 2K Marine ja 2K Australia stuudiod , kunagised stuudiod , 2K Marine tegi siis BioShock 2 ja mäng , mis nagu neile saatuslikuks sai ja ka 2K Australiale oli see X-komi see third person shooter , see The Bureau või mis iganes . ja see oli nagu naljakas oli lugeda , et nagu mitte keegi ei tahtnud seda teha ja mitte keegi ei saanud aru , et milleks nad seda teevad , et Take Two ei olnud üldse nagu ei olnud nõus sellega , et see nagu , ma ei tea , mingi tühistatakse või pühitakse vaiba alla , et nagu kogu aeg jaa , et me peame selle nagu välja saama . okei , kusjuures see täiesti kiretu mängu , mis oli nii keskpärane , mis kellelegi ei meeldinud ja siis pandi stuudio kinni . ma nagu otseselt ei mäletaks , et see mäng nagu väga halb oleks olnud . sest mul on ta isegi Steamis olemas ja ma täitsa mängisin seda tükk aega . minu meelest , kas mingi Epic Games'i raames sai seda mingi jõhkralt soodsa hinnaga , sest mul peaks ka seda on tasuta ära jagatud . igal pool peaks olema ja see peaks olema Epic Games'is , see peaks olema Xbox'il Games'it Gold'is olnud kunagi . ma olen täiesti kindel , et mul on ka seal . aga see juba demonstreeribki väga hästi , et kui nagu mõttetus mäng oli , siis sa nagu ei mäleta sellest midagi , et sa mäletad isegi seda , et ta halb oleks olnud , lihtsalt oli . seda küll . ja see algas nagu isegi päris huvitavalt , see kunagi reklaamiti first person'is ja nagu need esimesed treilerid , tuusad , isegi tundusid vähemalt . ja siis mida ma tõenäoliselt võib-olla varem ei teadnud , oli see , et Mythic pandi kinni peale seda , kui nad hakkasid tegema mobiilimänge , mis ebaõnnestusid , see oli , viimane oli see Dungeon Keeper äkki või ? ja siis sealt stuudiost , selle riismetest tuli Enter the Gungeoni tegija . oli päris uus . Enter the Gungeon on uus . Peaks uuesti mängima seda . isegi seda on kunagi leveli alt striimitud . Andri ja Mark striimisid seda . ja see on leitav Youtube'i kanal . arhiveeritud video . aga hea raamat jah , soovitan kõikidele lugeda , ma ütleks , et see on isegi nagu sihuke huvitavam kui see esimene . Selle esimese raamatuga mul tuli see meelde , et mul jäi ta pooleli Diablo 3 pärast , kui ma nagu see on nii naljakas lihtsalt , et ma hakkasin nagu lugema Diablo 3 kohta , mul oli juba ära ununenud , et mis nagu kui nagu pask see lihtsalt ta alguses oli . ja siis , kui ma seda uuesti lugesin , siis kõik see nagu tuli uuesti meelde ja siis ma olin sihuke , et ei , ma lihtsalt ei suuda seda lugeda , aga ma tegin kavalalt , siis ma hüppasin natukene edasi . aga mingil põhjusel ta jäi mul pärast ka uuesti pooleli . peaks edasi lugema . ma lugesin seda eelmist raamatut siis , kui ma olin kordusõppustel . ja kordusõppustel , see oli mingi pikalt magamata ja siis öösel nagu enne nagu enda selle kuradi valve lõppu oli vist mingi deliiriumis , nägin juba silmanurgast mingeid liikuvaid asju ja ma ei tea , mida iganes veel . üritasin muidugi lõpetada seda raamatut .
Ja mängudest, mida ma puhkusel natukene mängisin, oli Ace Attorney Apollo Justice. Ace Attorney seeria on neljas osa ja ma kontrollisin täna hommikul seda, et ma alustasin selle mängimist aastal 2017 või 2018 algus. Mm-hmm. 2018 algus podcasti episood 143 vist oli esimene kord, kui ma nagu sellest rääkisin. Et see on pikk projekt olnud. Aga nüüd ma olen viimase selle juhtumi juures ja ma arvan, et nüüd saab läbi ka. Kaatavasti. Rajan. Siis on jah. Ma ei ole Ace Attorney seda universumit üldse näppinud. See tundub kuidagi siuke väga, väga mahukas ettevõtmine. Kas see on Nintendo eksklusiiv või? Ei ole. Eelmisel aastal vist tuli see... Triloogia tuli jah, yeah. Igale poole. Okay. Aga ta enne oli ka PC peal vist. Vähem mobiilide peal kohe kindlasti oli ta enne. Mm-hmm. Et ta ei ole nagu see eksklusiivilistelt. Okay. Ja lõpetuseks enne, kui ma ära läksin, siis mängisin Skyward Swordi mingid paar tunnikest. Ja ma ei tea, selle ajaga ei klikkinud, see tundub olevat nagu nii selline, kus ma ütlen, lahja Zelda seiklus. Olen ka sellest pigem nagu halba kuulnud. Nagu esitleb ennast kui selline eepiline seiklus, aga tegelikult see lihtsalt jooksed, noh võib, jah, selle kuuldavasti hiljem paremaks, aga nagu alguses jooksed lihtsalt mingites lineaarsetes koridorides, siis samal ajal tutorial ütleb, oh jah, märgi ikka kaardi peale ka asju, siis ma mõtlen nagu, mida ma märgin siin, ma lähen otse. Ta läheb veidi avatumaks, aga ma ütlen, et nagu mänguna ise on ta okei. Aga see tehniline, nagu just see juhtimise osa, see on nagu ei. Ütleme niimoodi, et kui ma nagu eelmisel nädalal tundsin, et see motion control on hea, siis mul eile õhtul nagu reaalselt viskas see nii koppa, et nagu faks üritad mõõgaga lüüa või midagi teha, et sul lihtsalt kogu aeg Joy-Con läheb centerist välja. Ja siis nagu lihtsalt ongi see, et sa teed midagi, siis Link mingi tõmbleb seal lihtsalt kuidagi. Ja see ei näe üldse kunagi eriti loomulik välja. Ja siis ma lihtsalt loobusin ja hakkasin seda handheldis mängima. Ma lihtsalt lepin sellega, et ma peangi nende kangidega siis seal kuidagi vehkima. See ei ole nagu kõige halvem, aga see ei ole nagu ka mugav. See on veider. Mm-hmm. Ma ei nagu väga... Mul ei oleks nagu selle motion controlsi vastu mitte midagi, aga lihtsalt nagu fucking hell. Kuidas saab olla see, et sa teed ühe mõõgalöögi ära ja siis sul juba Joy-Con on mängust centrist väidas. See on nagu... Ei tea. See on jah, veider. Üks nõrgemaid Zelda mängu tõenäoliselt. Tõesti need järgmised remasterid on paremani tehtud. Mm-hmm. Twilight Princess ja Noikker. Aga selles suhtes, et ma olen ise jah, seda nüüd ka niimoodi edasi mänginud ja ta tegelikult läheb nagu palju, palju huvitavamaks ja põnevamaks. Mm-hmm. Aga jah, need... Ma ei tea. No võibolla on ilmselt see ka, et vaata teised mängud on nii ära rikkunud, et seal ongi siuke elementaarne, et parema stikiga siis pöörad kaamerat ja vasakuga liigud ja et sa ei pea mingit lisanuppu all hoidma selleks, et pöörata kaamerat. Või nagu see, et veel mingit lisa nii-öelda nuppu all hoidma, et ta logiks sul vaenlase. Ja ma ei kunagi väga ei viitsi seda sinimoni teha, ma lihtsalt lähen juurde ja vehin selle kordi mõõgaga nii kaua, kuni vend surm saab. Enda punaste kollide puhul ei ole väga raske ka, esimese hoobiga lendad sisse ja siis ta kukub juba perseli ja siis teise hoobiga lendad uuesti sisse. Mm-hmm. Done. Deal. Seda küll. Lahmi kuniks sa võidad, see on nagu alati väga hea auto. Põhimõtteliselt jah. Ja ma arvan, et mulle ei meeldi see stiil ka väga, see kuidagi veider. Tegelaste disain ja värgid.
Linki huuled on veidrad. Link näeb hea, Link veits näeb välja nagu botoxit oleks tarbinud reitsid. Põhimõtteliselt küll. See lendamismehaanika, ma ei tea, kas kui väga see tagasi tuleb või kui nagu sisukult... Ma loodan, et ei tule. Ma siirat loodan, et ei. Ma pigem nagu jääb väga segaseks sellepärast, et suurem osa seikluses toimub ikkagi nagu selle maapinnal. Ja siis kui sa nagu, kui on need punktid, kus sa saad tagasi sinna taeva külla minna, et sealt mingid asju osta ja mingid upgrade teha, mida iganes, siis on ka see, et sa nagu lähed sellest kuredi sellest punktist vajutada, et jah, ma tahan tagasi minna, aga see ei vii siin nagu kohe sinna tagasi, vaid natukene eemale linnu selga ja siis sa pead lendama. Ja see nagu... Kas see ei olegi mitte see, et kui sul amiibo on, siis sa saad nagu kohe sinna linna jõuda? I fucking hope so. Siis oleks 35 euri isegi täitsa õigustatud. See kõlab päris hästi juba. Ma ei saa praegu midagi aru, millest räägit, aga... Seal oli see teema, et kui sa linna nagu tagasi tahad fast travelida, et siis algul oli see poleemika, et nagu amiibo justkui oleks põhivahend, millega seda teha, aga tegelikult on seal see punkt põhimõtteliselt iga viie minuti tagant, et... Aga amiibo lubaks sul minna ükskõik millisel hetkel tagasi linna ja siis ta tooks siin tagasi sellesse punkti, kus linna läksid esialgu. Just. Siis sa ei pea seal nende tootemite vahel pendeldama. Vähemalt teoores. Aga jah, need olid minu mängud. Jah. Mina tegin lõpuks ometi Metro Exoduse ja selle esimese DLC Two Colonels läbi. Ja ütleme niimoodi, et kahjuks ma seda nii-öelda head lõppu siis ei saanud, kus juhtub nii mõndagi. Ma ei tea, kas nüüd põhimõtteliselt on juba piisalt vana mäng, et vist võib ju lõpust rääkida. Ma arvan küll, jah, see ei ole hullu. Et mina sain selle lõppu, no ma selles suhtes, kes ei ole veel mänginud, aga tahan mängida, siis lihtsalt skipigu nüüd. Spoiler! Ja, et põhimõtteliselt mul oli see, et nii Miller kui ka Artyom said siis mõlemad surma. Jätsin Anna, jätsin üksinda postapokalüptilisse Venemaale. Aga ei, muidu mänguna... Ma ütlen ausalt, et isegi tasus tegelikult oodata seda, et Series X see update tuleb. Et väga hea annab välja. See, et Artyom surma sai, muudab kanooniliseks Last Lighti alguse, kus on tutorial, kus Artyom uuesti relvi õpib käsitsema. Sellepärast ta surma saigi, et ta on halb. Last Lightis on sul ka selline lõpp, kus sa Artyomiga surma saad. Siis lõhnab nagu kloonisaaga järgi juba. Et selles suhtes see oli, noh, ma mingis mõttes ei saa aru, et miks need nagu mängudel mitu erinevat lõppu on pandud, kui seal, noh, 2033 puhul oli see, et sul oli, kas sa lased nagu need tulnukad õhku pommidega või mitte, aga samas Last Light läks selle algusega edasi, et sa tapsid nagu kõik põhimõtteliselt ära. Ja siis on see, et Last Lighti lõpus üks lõpp on see, et kui sa piisad neid moraalipunkte ei saa, siis saad surma, aga samas Exoduses sa oled see leelus. Et see on nagu veitsiuke lamp. Aga mõtle, kui see mäng olekski niimoodi, et sa eelmise mängu järgi, kas sa said surma või ei saanud surma, kui sa said surma, ostad uue mängu, siis sa ei saa seda mängida, sest sa said eelmise surma. Ei, siis sa mängid kas teise karakteriga või sul ei ole üldse vaja siukest lõppu teha. Okei. Aga ei, muidu Exodus on ka väga tuus, aga mulle jätkuvalt nagu Last Light ja 2033 meeldivad veidi rohkem. Just see loo osa on kuidagi nagu kandvamalt kirjutatud kui Exodusel. Exodusega oli see, kus sa pidid alguses hästi palju sõitma rongiga, ei näe. No sa põhimõtteliselt kogu su mäng ongi see, et sa riisid ringi. See kõlab nagu Zelda Spirit Tracks. Aga ei, selles suhtes, et sul nagu mäng isenesest on nagu see rongiga liikumine on lineaarne ikkagi, et
sa teed selle ühe ala läbi ja siis sa su tiimiga sõidadki nagu edasi. Aga lihtsalt jah, see nagu avatud maailm minu jaoks nagu toimis, aga lihtsalt see lugu ise oli kuidagi siuke veits lahjaks jäi. Tajadki seal mingit, mis iganes, puhast loodust ja asju taga, kus sa saaksid uut elu alustada. Et see nagu kuidagi minu jaoks ei toiminud. Ja siis proovisin ka ära Xboxi peal siukse asja nagu Microsoft Flight Simulator. Siuke mäng või? Jah, siuke mäng, mis ilmus... Originaalist vist ilmus eelmine... Eelmisel aastal, aga Xboxile tuli paar päeva tagasi. Ja ütleme niimoodi, et kuna mul ei ole väga hea arvuti, siis PC peal ei see üsna lühikeseks kogemuseks, aga Xboxi peal ta näeb ka väga ilus välja ja isegi see kaadrisagedus on enam vähem okei. Minu mõtlesin, arvuti peal oli see teemat, kui sa need reaalsed ilmastiku tingimused lülitasid välja, siis ta oli nagu lihtsam kasutada. Et see võib muide... see enne saates alvestust vaatasin Digital Foundry analüüsi ja selgub, et Series X-i variant on ligi lähedale PC 4K Ultra seadetele. Nice. Okay. Mis on minu jaoks väga üllatav, et selles suhtes jah, tõesti vahepeal mingid kaadri sageduse langusi oli, aga üldiselt ta mäng ise jooks väga hästi. Ja näeb väga ilus välja, et selles suhtes on, jah. See on üks mängu, millest ma natuke isegi puudust tunnen. Päris tore oli selle ennata. Jaa, aga sul ongi, selle arvutil mängides ongi sul väga nagu head arvutit vaja selle jaoks. Et seda nagu täit feelingut saada. Et mingis mõttes ma hetkel nagu eelistan pigem Xboxi peal seda mängida. Aga Xboxi peal sa ei saa ultrawide resolutsiooni jälle, mis tekitab su selle immersiooni. No jah, seda küll. Sa paned lihtsalt teleka ja siis vaata need kuridivi lennujuhi kooklusid pähe. Kiiresid nende visiooni. Aga jätkuvalt ma selles mängus olen väga sit. Ma ei suutnud Helsingi lennuväljal normaalselt maandumist teha. Pain muru platsi peale. Selles mängus maandumine ei ole ka oluline, õhkutõusmine on oluline. Aga see on lihtne. See on annak. Talda lihtsalt ja lõpuks sa tõhus. Mina hakkasin mis mõttes ei oska kõrdi lennukiga sõita? Tõmbad lihtsalt kõrdi kaasi sisse ja ole tõhus. No ongi, tõmbad käsari maha ja kaas põhja ja minek. Kaalutad taha poole natukene. Mina mängisin Witcherut mängu. No nii. See oli vist Witcher Monster Hunter või Monster Slayer? Monster Slayer, jah. Monster Hunter on natuke teine mäng. Kui ma mäletan, kui see mäng välja kuulutati, siis mul oli lahe, sest et ilmselt nagu ka teie oli mina kunagi Pokemon Go'st väga sõltuvuses, sest see oli üks huvi, kus keegi vist tegelikult väga midagi muud ei mänginud kui end Pokemon Go'd. Ja siin ju vahepeal on meil ju tulnud see Jurassic World ja siis ka see mingi Harry Potteri mingi sarnane mäng. Et Jurassic Worldi sai natukene mängitud, aga seal mulle ei meeldinud see dinosauruste kinnipüüdmismehaanika. See oli kuidagi mingi pealt vaates mingid nõelte viskamine kuhugi suunas, et see oli siuke nagu mingi... Oli kist mingi drooni pealt umbes viskad nõelu ja siis uimastad nad ära ja saad kinnipüüda umbes. Ja seda Harry Potteri mängu ma tegelikult üldse ei proovinud. Et selle Witcheri puhul on sama asi nagu kõik muud seda sorti mängud, mis tegelikult sa väga ei saagi sinna midagi muud teha, aga mulle meeldib Witcheri puhul see, et seal on siuke hästi lihtne, aga tegelikuses vaheldusrikas võitlusmehaanika, ehk siis sul on teatud tüüpidele sobib siis kas kiire löök või aeglane löök ja siis on erinevad nagu potionid, mida saad teatud tüüpi kollid jaoks kasutada, erinevad õlid, erinevad pommid ja siis sa põhimõtteliselt kõnid ringi, püüad kolli ja aga selle lisaks siis sul on sellised ülesanded, et seal on ka väike selline lugu sisse kirjutatud ja siis mina nüüd, mul siin kodu juures Selveri juures on üks Griffin, keda ma eile korraks proovisin tappa, ma sain haledalt
pähe ta käest. Ja siis ma mõtlesin, et kas ma lähen täna pikemale jalutuskäigule ja proovin anda oma naissoost Witcheri tegelasele teise võimaluse. Aga mis mulle seda sorti mängude puhul meeldib, on see, et kui muidu klassikaline töölt koju rattaga sõit on 30 minutit, siis sul üks hetk on see 60 minutit ja siis on 80 minutit. Et see on nagu, see on, mulle meeldib, et sellised väiksed asjad, mis motiveerivad tegema asju, mida sa muidu võiksid nii kui nii teha, aga siis kuna sa paned selle mängustatuse sinna külge, et siis see on nagu tore. Ja mis ma jään veel mõtlema on see, et kuna mul Witcher 3, mida ka tegelikult level YouTubest võib vaadata, mulle Witcher 3 see üldine tunnetus nii väga meeldis. Lihtsalt see muusika ja see keskkond ja kõik need asjad, et lihtsalt nagu no, super mäng. Siis seal on selle muusika ja nende koletiste välja nägemistega on tegelikult väga lihtsalt taas loodud selline nostalgia tunne, nagu mängiksid Witcher 3 jälle. Et see on, see muusika on lahe. Ma ise ei ole seda jõudnud veel telefoni installida, mõtlesin, et las keegi testib enne mind ära. Ta on nagu, ta on tore asi, aga ma ei näe, et selles samasugune ülemaailmne fenomen saaks nagu Pokemon Go oli enne. Ja seal ikkagi hästi palju peegeldub seda, et mäng tahab rahasuges saada. Et olgu siis see näiteks, et ma nüüd olen 3 päeva mänginud vist ja mul on sellest seljakotis 200 kohast vist 144 juba täis. Eks siis kui tahad suuremat seljakotti, ei maksa 2 eurot enne. Pokemon Go selles suhtes on hea, et sa saad vaata nagu raske vaevaga nii-öelda seda in-game raha teenida ka. Ei, no, seal on ka see, et sa saad in-game raha, et siis sul on iga päev mingi teatud ülesanded, näiteks, et minu tänane ülesanded kasuta 3 pommi ja siis kui sa need teed ära, siis ta annab sulle 50 koini ja siis nii-öelda 200 koini siis maksab see kõige väiksem seljakott on ja. Aga seal nagu seda craftimist on seal päris palju, eks siis teatud tüüpide käest saad see teatud esemeid, millega saad craftida ja siis saad igasuguseid pakke, mida siis saad oma nii-öelda mängusisestele Witcher sõpradele saata. Küll päevas korra, aga et mul on hea meel, et ma leveli Discordist olen juba 3 sõpra leidnud, kellele siis ma saan pakke saata ja kes siis mulle ka saadavad korra päevas ühe väikse pakikese. Kusjuures Pokemon Go ka mul tuli vahepeal meelde, et siin siis kui me eelmisel nädalal saadet salvestasime, siis oli kuskil pärast seda uudis silma, et vist 21 milli teenis Pokemon Go Fest, mis see aasta oli. Okei. Okay. Päris jõhkel. Mingi nädalaene event või asja oli 21 milli lihtsalt. Pokemon Go peale ma olen mõelnud, sest et tahaks lihtsalt nagu näha, mis sellest mängust nüüdseks paar aastat hiljem saanud on. Reaalselt mina mängin seda siia maani. Okei. Okay. Panin nii taeles korda üle. Ja ta saab ikkagi jätkuvalt uuendusi ja see sisu, mis sinna tuuaks ja seda on ikka metsikult seal. Ma olen tuus, sest et see oli siuke lahe mäng. Ja. Kuidas see Witcheri mängus see võitlus lahendatud on selles mõttes nagu visuaalselt, et kas sa kasutad seda AR-funksiooni ka või on seal mingi seda default-pilti? Sa saad AR-funksiooni ka kasutada, aga tavaliselt kuna mul on natuke vana OnePlus juba, siis seal see akku saab päris palju ära. Tumatan, kas ma leian see mingisugust AR-funksiooni pildi, mida ma saan siia otse ülekandesse kuvada. Ma natuke tegin, ma kirjutan levelisse sellesse, mul on aegajalt mingid pilte teinud. Näiteks AR-funksioon on selline, et mul on nagu, mis nagu sellised ülesanded, see on hobuse pea seal. Eks siis, et okay. Siin on nagu sellised nagu sarnased Witcheri elementi toodud sisse, et umbes uuri seda hobuse pead ja siis sa saad teada, et mis sellega nagu juhtunud on näin. Ja siis... Selle siia voodisse jalutsisse jättis. Jah. Ja siis siin on siis lollakas... Griffin, keda ma pean suutma. Noh, läheb fokusesse ka või? Jah, nii. See, kes siis see küsimärk pea on, siis see on see Griffin, keda mul on vaja ära tappa. Eks siis te, nagu, kui sa mõtled Witcher 3 alguse peale ka, siis üks esimese ülesanded oli, kui see, et sa pidid ju see Griffini seal ära tappma. Jah. Et sellised nagu paraleele on toodud ja ta on nagu nostalgia mõttes on ta tuus. Mulle tundub, et kui rääkida immersioonist, siis vist on parem ilma selle AR-funksioonite mängida. Või siis pead kuskile linnusesse minema. Jah, täpselt.
Viljandisse, Viljandist tohid mängida end lossi varemates. Ah, ma ei tea, kas praegu Pokemon Go puhul on ka nii, aga vaata vanasti, vaata siis kui mina seda mängisin, oli see, et Pokemon Go need Pokestopid olid mingisugused nagu vaatamisväärsused või mingid olulised punktid linnas. Selles suhtes siia maani on see, et on, noh, näiteks mul siin kodu juures on üks ja sellest on lihtsalt siis pilt tehtud, et ma nagu mäletan, et vanasti oli mingi tekst ka seal juures, mis asi see on, aga nüüd seda nagu just kui ei ole. Sest ma mäletan. Seal oli vist see teema, et kasutajad saavad mingeid ise lisada seda ja kui piisavalt lisatakse, siis nagu see tehakse igametlikuks punktiks. Süsteem oli mingidagi sarnast. Mäletan seda, et me olime Pärnus üks öö ja siis me põhimõtteliselt nagu ootasime hommikul bussi, tere öö otsa mängisime Pärnus Pokemon Code ja siis olidki need Pokestopid olid ala mingi vana, mingi Pärnu teater ja mingid sellised kohad, et siis see nagu sa käisid mööda linna ja tegelikult see Pokestopid nagu juhatasid siin mingi olulistesse kohtadesse, kus sa siis said midagi linnakohta teada, et see oli nagu tuus, et noh Pitcheri puhul võiks ka tegelikult midagi sarnast olla, et just võtadki mingid punktid, mis on kuidagi teemakohased. Olakatega seotud. Jah, aga ma hakkasin seda mängima siis, kui ma olin Noarootsis ja siis esimese questi punkti ta mulle panigi sinna Noarootsi. Ja siis kui me hakkasime nagu autoga sõites, olid kõrval istmel, sa olid hästi mängida, aga me jõudsin nagu Tallinnasse, siis mõtlesin, et okei, et lähen siis vaatan, kus see kollane punkt on, ja siis seal on siuke suurem kui ja 10 kilomeetrit punkt on, ja siis mõtlesin, et okei, et 10 kilti vist väga ei viitsi täna õhtul kõndida, siis õnneks järgimine hommik siis pakkus mulle selle, et kas sa tahad siis seda loo olulist punkti endale lähemale tuua, ja siis ta pani selle siit mingisugune paari saja meetri kaugusele. See kõlab paremini. Ja, ilmselgelt, kui ma hakkaks nagu Noarootsi kõndima, ja 10 kilti või 200 meetrit, kumbe sa tahad? Ja, täpselt, aga noh, suurem kui, eks siis nagu alates 10 kilometrist. Veel midagi? Siis me oleme siin ikkagi stõhtuid veetnud Stardew Valley seltsis. Eile sai just kasvuhoone täis maasikaid pandud ja siis mul tekis nagu küsimus, et kas ma suudan nagu mängu ära petta niimoodi, et ma olen sügis praegu, kasvatan seal suve villesid, eks siis maasikaid, et kas mul talvel on ka võimalik seal maasikaid kasvatada. Et siis see on nagu mu selline küsimus, kuna maasikas on selline vilisel mängus, kui seda paned korra sinna maha, siis ta hakkab sul iga paari päeva tagant nagu vilja andma. Et raha on seal mängus ikkagi hästi oluline, aga tegelikkuses on nagu suhteliselt okei raha saada. Aga lihtsalt jah, tükke mõnus senn mäng. Päris elus on ka tore raha saada. Ei ole, ei poolta. Ei poolta, no selge. Kas punakellad on juba löönud või jätkuvalt ei? Ei ole isegi mõelnud selle peale. Vastus on see sama, et kui sa ma elukaasasega mängid seda mängu koos, siis sa ütled talle, et kuule, ma nüüd abiellusin selle poepideja naisega, vaata. Sorry, kui sa oled välja kolima, vaata. Sa ei pea seal ütlema seda. Ei, sa ütled, ei kallis, see on meie mõlema talu hüvanguks. Jah, see on saunakrõõt. Ai, plinn, jah. See on päris hea. Jah. Ei, tore ju, tore kui hästi läheb elus. Jah. Aga ikkagi ma olen seda seisus praegu, et otsin ideaalselt koostööle orienteeritud mängu. Kui keegi võiks kirjutada see kommentaarides, mis on tema jaoks kõige parem koostööle orienteeritud mäng arvutitel? Võt siis. Aga kuniks me seda otsime, siis enne veel kui juurde jõuame, YouTubes on selline tore kena nupuke nagu join, sellele vajutades saate toetada meie tegemisi ning ligipääsu siis ka mustale saatele ja muule materjalile, mida igaüks ei näe. Sellele nupule on vajutanud juba Kadri, Mihkel, Heiki ja jutlustaja X. Aitäh teile! Ning aitäh ka muidugi Henrile, kes meie YouTube sisukordi loob. Level1.ee, sealt võite leida üsna peagi siis selle Witcheri mobiilimängu artikli, mille Andri kirjutab valmis. YouTube.com/level1.ee, sealt võite leida kunagi varsti ka videoid.
ja vanad videod tasuvad ka uuesti ülevaatamist, nagu see Enter the Gungeoni stream, mida Andri mainis enne. Ning mängud, mis kahe podcaste vahel ilmuvad, The Ascent Xboxidele ja PC-le 29. juulil. Mis on siis saate ilmuse päeval. Lemnis Gate PlayStationitel, Xboxidel, PC peal ja The Ramp PC peal, need kõik 3. augustil. Dungeon Defenders Awakened Switchi peal 4. augustil ning The Falconeer PlayStationitel ja Switchil 5. augustil. See oli see Xboxi peal olema. See on see, mis algus, põhimõtteliselt Series X ja S siis launch mäng. Heakene küll. Mulle see ei meeldinud, aga miks mitte proovida? Maitse asi. Jah, aga liigu uudist juurde, siin ma väga palju ei jälginud uudised, aga isegi see jäi mulle silma puksel, kuidas Blizzardis plahvatas pomm. Lagedale tuli kohtuasi, kus siis eelnimetatud kompani kaevati kohtusse. Ja taaskord siuksed vänge tahistamisjuhtumid. Ja vist peamiselt siis nii-öelda seksuaalne ahistamine ja siis nii-öelda diskrimineerimine ja kiusamine. Et ja. Vist nüüdseks on hetkel pea 2000 töötajat äkki avalduse teinud. Jah, vist oli küll viimati võtsin. Ja siis põhimõtteliselt 28. juuli, see on siis salvestamise päeval ja siis mingid töötajad pidid see protestiga tegema, et lihtsalt lahkuvad töölt. Ja. Seal on nagu mitte ainult naised, vaid kui öeldakse, tegelikult mehi nagu koheldi väga halvasti. Ja. No kõik ikka. Kõik töötajad. See on, olgem ausad, Blizzard on ju ka ikkagi väga suur stuudio, mis teenib raha ja eks seal ilmselt ongi, et sa oled see loll ori, kes seal kotikule rahanumbrit sisse toob. Ja vist kokku oli vist 8000 töötajat või? Midagi siukest vist oli, jah. Et kui 8000-st 2000 kirjutab nagu alla, et jah, midagi oli väga valesti, siis midagi peab ikka väga valesti olema. Mulle meeldis see kotiku reaktsioon ka, et alustas sellega, et tal on väga raske nädal olnud. See on nagu taas tõsiselt naerma ja siis ütles, et ei, et nad nüüd ikka nende juristidega vaatavad seal seda töökorraldust ja asju üle, et kuidas nagu oleks siis mitte ahistav töökeskkond. Aha. See on valati hea, et see tuleb valati kõigile üllatusen, et oi, meil on nagu nii ja halb meel, et avastasime, et meil on olukord jumala peetis. Et mitte keegi varem sellest ei rääkinud meile mitte kunagi. Kusjuures ma isegi nagu, see vist rohkem nagu puudutas neid WoW-i tegijaid, aga nagu reaalselt mul tekis veidi tõrges selle Diablo 2 remasteri osas ka, et nagu veits ei taha enam siukest stuudiot toetada, kust nagu neljandik töötajatest on lihtsalt pidanud kogema mingit ahistamist ja nagu väärkohtlemist. Osetes nagu Activision Blizzard võiks nagu lihtsalt perse käia. Nagu see siukest jura nagu ei taha näha. Kuigi ütleme, et üleüldiselt ma ei saa nagu sellest aru, et mis teema nagu just nende mängustuudiotes selle seksuaalse ahistamisega on. Või üldse ahistamisega. Ma arvan, et see ei ole mitte nagu mängustuudiotes konkreetselt, et see on nagu üleüldse sellistes kaasaegstes ettevõtte kultuurides, aga kuna meie igapäevased tarbime lihtsalt mängumeediat, siis tahest tahtmata nagu sellised mängustuudiotega seotud uudised jõuavad meie seinale. Ma ei tea selles suhtes, et samas ei ole nagu kuskil mis iganes muudes uudistes nagu esile või silma jäänud nii-öelda see, et kuskil mis iganes suures logistikafirmas midagi siukest toimuks või see, et, või siis ongi see, et see on nagu nii vaiba alla lükatud, et
No see muidugi tarbi ka ju seda meediat, Eestis mingit välismaistest näidetest väga ei räägita. Blizzardi näidet sa tarbid ka nagu välismaisest meediast pigem. Ja siis ma ei usu, et me nüüd nii aktiivselt selliseid üleüldiseid uudisteportaale jälgime, kus räägitakse, et aah, jah, mis see UK see... UK see üks kõmuleht oli see, ei tule hetkel meelde. Aga muidu... Mis asi? The Sun. Daily Mail, jah. Ja noh, ma ei tea, The Guardian ja siuksed asja ma ikka nagu üsna tihti jälgin, et seal siukest asja nagu ei ole silma jäänud. Aga võibolla on ka see, et vaata lihtsalt ongi mängu meedia nii-öelda torkab paremini silma kui see, et sul mingi võibolla üldsusele vähem tundmatu firma hakkab tehakse artikkel, et seal on midagi siukest toimunud. Eks selles mõttes kindlasti mingit rolli mängib ka see paari aasta tagune Gamergate, eks siis, et lihtsalt tegelikult nagu mängumeedia või nagu see mängutööstus, kui selline väga vajab suureks kasvamist, et ta nagu, et seal ei oleks siukest lapsikust enam, et ta olekski nagu tõsiselt vajatav täisväärtuslik osa selles kaasaegsest nagu interaktiivsest meelelahutusest, aga samas, mis mängutööstuse puhul on see, mida teistes valdkondades nii väga ei ole, on lihtsalt nagu nii palju erinevate valdkondade ja läbi sellega erinevate iseloomudega inimeste kooslus. Eks siis sul on ju kunsti inimesed, projektijuhid, arendajad, keskastmejuhid, produtsendid, muusikud, kõik need on ju koos. Sul ei ole nagu mitte ühtegi teist valdkonda, mis nii palju erinevaid inimesi koondaks ühte väiksesse ruumi. Ja sellises keskkonnas tahtmata tekivad probleemid, sest et nagu kui sa oledki mingisugune logistika ettevõtte, siis sul nagu need erinevad inimesed on vähem lihtsalt. Seda küll, jah. Igastas on see jätab väga sita mulle. Jah, nõus. Seda teeb. Aga noh, elu on karm, aga ebaõiglane. Aga kas sita maigu jätab ka Dead Space? See, ma arvan, et see ei ole eriti hea koht, kus mingid süksid üleminekid teha. Dead Space'i remake'i ametlik väljakuulutamine jäi mul ka segelikult silma. Väga mitte midagi ütlev video, fantastiline lihtsalt. Jah. Lihtsalt oligi mingi ollus oli seal kuskil ukse vahel või mis iganes. Ei, see oli, ta näitas Isaac Clarke'i, näitas seda ikoonilist kasutajaliidest tema selja peal ja siis seda seinagraffitid, et cut off their limbs. And that's about it. That's about it. Mida sa muud saada tahad, sest et nagu Dead Space on Dead Space ja? No ma ei tea, äkki natuke midagigi. Midagigi, kas see välja ilmumise kuupäev kuulutati ka välja või seda välja? Ei, pigem ei. Okei, okay. No siis eks näis, mis sellest saab. Ma iseenesest tegelikult nagu veits lootsin selle triloogia, remaster mingit kollektsiooni. Aga võime leppida ka remake'iga. Jah. Sina nagu nii ei mängi seda lõpuni. Kus sa tead, ma mängisin Resident Evil millist lõpuni? See Dead Space on päris õudne mäng tegelt. Aga Alien Isolation on veel juba ta. Dead Space'i kahjuks räägib ka see, et ta läheb kohe käima põhimõtteliselt. Sul ei ole sellest uinutamist nagu teistes õudusmängudes on, et saad siin natukene avastada ja ei, sa lähed sinna kuridi kosmosejaama sisse ja siis kohe päum, vend tuleb kuridi kuskilt katuselõugist läbi ja torkab pooled su tiimikaaslased surnuks ja sa hakkab sind taga ajama lifti. Peab ütlema, et esimest Dead Space ja reaalselt mul oli nagu pimedas väga ebamugav mängida, nii et ma mängisin seda päeval. Naus. Kolm mulle meeldis too. Kolm oli sõike natuke malbem minu jaoks. Steni sõbralikum. Ja see meeldis mulle senimaani, kui see oli vist kolmas kord, kui ma pidin selle suure ämblikuga kaklema ja siis mul sai ämma otsa ja ma ei saanudki aru, kus ma juurde peaksin saama seda ja siis mõtlesin, et fuck it.
aitäh teile. Kuuldavasti Amazoni massirollikas New World tapab videokaarte. Tapab videokaarte. Mm-hmm. Mitte ainult esialgu siis oli juttu, et 3090 vist pidi Mäng on hetkel suletud beetas. Mm-hmm. Aga ka vist mingid muud kaardid pidid juba seal nimekirja järgi katki minema nii-öelda. Aga siin on nagu, kas oli kindlad tootja omad või? EVGA või? EVGA oli üks nendest, ma ei tea, kuidas nende teistega nüüd oli, aga EVGA omad jah, pidid väidetavalt siis katki minema. See on nagu päris lahe tegelikult, et sul on nagu, sul on graafikakaartide totaalne põud, sul on kõige kallim graafikaart 3090 ja siis sul on suletud beta mingisugusele mängule ja siis uine vaata graafikakaart põlest läbi. Et lihtsalt, et nagu what are the odds, et sul on see kaart ja see mäng ja siis on nagu nii halb ma olen lihtsalt. Kõigeks, nagu. Ma olen kõigeks valmis. Amazon. MMO, jes, ma olen seda oodanud aastaid. Ma olen üks nendest valitutest, kes saavad seda kogeda. Davai, let's go. See on nagu see, et kui sa mängidki mingid mängu, siis mingisugusel päeval näiteks nagu Stardew Valley, on nagu lakk miinusest täiesti, et nagu kõige väiksem lakk üldse ja siis nagu mingi pah, see täpselt nagu. No just. Ja siis põhimõtteliselt saadki sellele Jeff Bezosele kirjutada, et su kuradi stuudio lõhkus mu kalli videokaarti. Ta läks kosmoses ära tal suva juba ju. Jeff Bezos kasutas oma suure peenisega kosmosesse. Äkki ta selle pärast läkski, et ta teadis palju 3090 kaardid maksavad ja ta kuna ta on nagu tuntud selle siuke ihnuskoi enne, et siis nagu suva ma lähen kosmosesse ära, ma mul su pöörab laua teispidi, noh. Ja. Ei saa aru sellest nagu no, Bezos ja mis see kuradi teine oli see Virgini Virgini loo ja. Ühesõnaga nagu, mis see nagu kasutegur on et nad kosmoses käisid nad ei käinud, täpsem on see, et nad ei käinud isegi tegelikult kosmoses lihtsalt nagu põhimõtteliselt toppisid ainult otsa sisse et, ja siis nagu räägivad, jah, et muidugi, et nagu jõhker kõrjeti samm teadusele ja fuck. See on ma, nagu see... ma ei saanud sellest nagu täpselt aru, et kui Virgini puhul oli see, et vist oli nagu mingi spetsiaalne lennuk, millega sinna piirile lennati. See on see sama piirile. Lennuk, millele sa saad nüüd hakata poole või nagu 200,000 piletid ostma. Just, aga Bezos nagu reaalselt läkski mingi peenisega sinna üles, et nagu mis oli nagu see Bezose osa seal nagu nii oluline, et miks sellest nagu nii räägiti, NASA käib kõredi rakettidega juba aastakümneid. Kosmoses. Inimene on kuul käinud, nahkui. Üks vend ütles kosmosest langevarjuga alla. Ja. Siis mingi kiilakas tüüp käib korra nagu pistab nina sisse ja tätsepaurit. See nagu kergelt niimoodi küdistab sealt kuskilt. Ja siis aga see on vaata, kunagi oli see esimese öö õigus on ja. Et lihtsalt, et nagu, no Bezos tahtis ka nagu üks nendest esimese öö õigust omanike saada. Andre, see esimese öö õigus on juba aasta kümneid läinud. No, ka Kaarinile läks ära, ma saan aru sellest, aga mitte selle kosmosele ajal. Aga Bezosel on ju ka ju see sama plaan, et oma selle Pew mingi asjaga nad ju hakkavad need kosmose reise korraldama. Et siis ma sain... Laika käis ka kaugemal. Aga ma sain aru, et selle nagu point lihtsalt oligi see, et nad saavad öelda, et nad on esimesed miljardärid, kes on kosmoses käinud. No, Jeff Bezos on maailma kõige rikkam esimene inimene, kes on kosmoses käinud. Ta ei ole isegi kosmoses käinud, ta on kõrati maa viimases kihis põhimõtteliselt. No, aga ta on maailma kõige rikkam inimene, kes on käinud on. Jumal temaga. Juppa, Antonio, noh. Peeti vend tahas lihtsalt kaaluta olekus olla. Tere hüppa lihtsalt liftis. Kukkuvas liftis. Jah. Oi, samal ajal kõrredi Amazoni töötajad kusevad pudelisse, sest neil ei ole aega puhke hetki teha. Ma arvan, et neil ei ole isegi tualetti, kus käia. On, aga see on täiesti teises otsas, sellist jõua sinna, su petsu pausab läbi enne, kui sa sinna ukse juurde jõuad. See on väga juhkar. Mingi meem oli selle Bezose kohta ka päris hea, et nagu sa saad mitu miljonit kulutada mingi maailma näljaheda
mingi selle Covidi teema või mis iganes asja jaoks, aga sa lendad peenisega kosmosesse. Ja, ja. Mm-hmm. Miks mitte? Mulle meeldivad need inimesed ka, kes no, kuskil on mingi postitused sellest, et räägivad sellest Bezose uudisest on ju, siis seal all keegi kurdab täpselt seda sama asja, et noh, et kuule, et sa vaata, kui palju raha sul on, et sa saaksid nagu midagigi paremat teha sellest ja siis nagu mingid vennad lihtsalt lendavad Bezost kaitsema nagu what the fuck, receive nothing from it. Täiesti mõtetu tüüp tegelikult, kui aus olla. Aga ta lõi oma garaasis Amazoni. Mm-hmm. Palju õnne. Apple loodi ka garaasis kunagi. Google ka. Google ka, jah. Kõik asjad on garaasis sündin. Arva, et... Aga võimalik. Mõned Paide mehed on garaasis midagi muud löönud. Lahti või? Jah, oma that's the joke. BMW sumbuti. BMW. Kapoti kaanelis. Ja. Oi, okei. Uutel konsoolidel läheb kuuldavasti hästi isegi, et kui kõik seda osta ei saa, siis need, kes ostnud on, on aidanud Microsoftil ja Sonyl raha teenida. Sest nii Xbox Series X kalkriips S kui ka PlayStation 5 on kompaniide kõige kiiremini müüntumad konsooli teales. Ja sain ka just selle pressi teata, et PlayStation 5 on siis 10 miljonit eksemplaari täis, et nagu see on kohe see, et sa nagu loed seda, et aga mis siis oleks kui, et see on mitte, et 10 miljonit müüdud, vaid 10 miljonit, mida te olete suutnud toota, et, et nagu nimetama asju õigete nimetega palun. No vaadates palju nagu kas või siin Eestis neid mingitele suva Instagrammeritele läheb, siis leian, et need oleks kas võinud minna vaba müüki. Tahaks siin kohal tänada ma nüüd enda ema. Ei, et ma võtan kohe selle lahti täpselt. Igal juhul me Leveli Facebooki kirjutas vahelduse mõttes üks väga hea tahtik inimene. Kogu kus ma siit saan nüüd selle see on ju Facebookis iga asja jaoks eraldi app vabandust seal internetis nii on jah Ota. Sa pead Messenger on eraldi app aga mis kui see seda... oli millega need peidse saab vaadata ei oska aidata page app page or page kas ta kirjutas meile sinna Facebooki seinale või ta ei sõnumitesse nii leidsin okei nii igal juhul väga hea tahtlik inimene kellel oleks võimalik väga lihtsalt natuke raha teenida, aga ta kirjutas meile ütles, et tal on üks digitaalne PlayStation 5, mille ta on saanud 439 euroga ja ta on kuulnud, et Leveli seltskonnal on neid konsoole vähe et tema tahaks, et Leveli seltskond kajastaks rohkem PlayStation 5 ja siis Tomas sai omale 439 euroga digitaalse PlayStation 5 ja sellest mina ütlen aitäh Margus Herrile ja kui Tomas kunagi tuleb podcast ja hakkab PlayStation 5 mängudest rääkima, mis ta kõik selle peal mängib, siis ma loodan, et tema ütleb ka aitäh, et päris juhu nagu no tore on vahel nagu näha inimesi, kes ei ole nagu puhtalt oma kasu peal väljas, vaid kes ongi lihtsalt, et mina sain see 439 euroga ja see toodi mulle see ukse ette ära täiesti ja lihtsalt tore oli näge ja, et aitäh Margus, sinusugused inimesi võiks veel olla üritame, me peame nüüd Tommi rohkem kutsuma, et ta saaks et tal oleks nagu et tal ei oleks ettekään, et mitte tööd teha jah, täpselt, täpselt selle konsooli eest tal on ka puhkus praegu, nii et seda tuleb pommit tuleb minu asemele, vaata ma saan ainult Xboxist rääkida mida research firm, mis iganes ühesõnaga Nico Partners panustab sellele, et Xbox on müüdud umbes 6,5 miljonit. Mis ei ole tegelikult ka ju halb tulemus. Aga seal, no, seal vist ei ole päris seda teema, et neid on ikkagi vahepeal poes päris hästi olnud saada.
Tegelikult ei ole, CSS-i on saada, aga X-iga on pigem raskusi olnud ikkagi. Okei, siis mina olen X-iga lihul poes näinud. No, neid ikkagi, võrreldis PS5-ga, jah, sul ikkagi on neid, aga ikkagi on suht vähe. Okei. Ja samas, ongi see, et... Ja ma mõtlen nagu seda, et arvestades, et tegelikult Microsoft ei panusta nii-öelda otseselt Euroopa turul absoluutselt, sest ju Inglismaa enam ei ole ka Euroopa, siis ma olen üldse üllatunud, et nad niigi hästi on müünud. Mis on muidugi kurb, ma ei saa jätkuvalt tegelikult aru, miks nad ei tee seda. Ma arvan, et tänaseks päevaks ilmselt ei ole ka seda, et neil ei läheks Euroopas hästi, kindlasti läheks. COVID on nagu tõestanud, et vahet ei ole, mis mängumasin on peasi, et nagu midagi mängida saab, siis kohe läheb. No aga neil on ju täiesti teine ärimudel võrreldes Sonyga. Eks siis, et kõik need first party mängud arvuti peal saadaval koheselt, et ses mõttes, et nagu... Impes. Jah, et neil nagu nende idee on kuskil mujal kui see, et nad enam, et kumb müüb rohkem kui on soole, kas nemad või Sony. Et nagu, ma arvan, et neil on... Nad ei jahigi seda konsooli müüginumbrit enam. Mm. Nad jahivad seda Game Passi kasutajate arvu. Mm-hmm. Ja see ju viimati, mis kunagi siin käsitlesime, siis juba oli vist mingi 11 miljonit. Jõhker. Jah. No muidugi ma ei kujuta ette, kas nad sellega reaalselt nagu kasumisse ka jäävad. Sest nad ju maksavad ju siiski stuudiotele ja asjadele ju raha, et nad saaks sinna neid mänge. Aga kõikide siukeste teenuste puhul sul ei ole oluline esialgu kasumisse jäämine. Sa nagu sa ei arenda seda, et ma nüüd mingi järgmise 3-4 aasta jooks panen hakkama raha teenima. Ja sinu jaoks ongi see kasutajate arv oluline ja Microsofti sugusel ettevõttes sul on nagu nii põhjatud rahaaugud, mida sa saad lihtsalt nagu täita. Eks siis, et lõpuks ongi, et millega nad tõmbavadki kotti pähe kõikidele teistele ongi, et meil on nagu, meil on esimesena 200 miljonit maksvat klienti iga kuiselt on, et põhimõtteliselt sul ei olegi mõte, et kuskil mujal mängu enam välja tuua, kui sa tood sinna sellena. No jah, ja pluss on see, et vaata osad ju need väiksemad arendajad on rääkinud, et see Game Pass hetkel on neile ideaalne hüppelaud just selle mõttega, et inimesed saavadki seda nii-öelda odavalt proovida, pluss see, et Microsoft annab neile ka rahalisi vahendeid, et see mäng lõpun. Kui nad sõlmivad selle nii-öelda siis kas või ajalise eksklusiivsuse. Seal minu mõelest siukeste teenuste puhul hästi oluline on see kuraatori seisukoht, et nagu kes on need inimhulgad, kes teevad valiku, mis sinna saab ja mis sealt ära peaks minema. Eks siis, et sul on nagu see kriitiline hulk mänge, aga sul ei tohi seal ka ala tuhandeid olla, sest et siis see kaotab nagu pointi ära, siis sa paistad üldse jälle silma. Ja, et sul on see kriitiline hulk mänge, millega see ongi, et sa saad nagu iga kuu oma selle mängu vajaduse rahuldatud, sa saad kogu aeg midagi uut ja seal ei ole nagu läbinisti keskpärased teosed, et seal on ka midagi sellest nagu kulda, ainja. Et selles mõttes... See on ikka palju kulda. No jah, aga et nagu et see kuraator või kuraatori positsioon nagu peab selle nagu tagama, et sul on seda. Et nagu minu mõelest, mis nagu Netflixis on juhtunud, et tead, tugesin küll seda Apollo gruppi juhi seisukohta, et tead, Netflixil hakkas siis paremini minema, kui nad hakkasid enda asju tootma. Et nad ei ajanud taga enam seda mujalt kätte saadavat sisu, et siis sellest hetkest hakkas Netflixil hästi minema. Et mina tänase päevaga tunnen, et nagu Netflixis on siukse keskpärase sisu hulk on nii meeletu, et see nagu muutub nagu mõtetuks, sest sa vaatadki lihtsalt nagu mingit paska sealt. Keegi kommenteeris Twitteris Netflixi päris hästi, et Netflix on sama nagu vaata, sa lähed külmkapist toitu otsima, et algusel lähed vaata, et tegelikult nagu ei ole nagu midagi süüa, aga siis pärast, kui sul on kõht rohkem tühis, vaata, okei, tegelikult see on päris hea. Põhimõtteliselt nii ta on, jah. Kuule, ma hakkasin isegi Netflixist The Adventures of Merlin vaatama. Mida ma kunagi, see on mingi Briti sari, no põhimõtteliselt Võlur Merlinist ja King Arthurist, nii et. See on mingi fantasy paske.
jaa, okay. Selles suhtes, et ta on siuke, muidu ta on IMDb's väga kõrgelt hinnatud, arvestades, et kui nagu kesine teda teostuse mõttes välja näeb. Okei, okay. Mina, kas me oleme uudised läbi vaatama, saamegi rääkida Netflixist, jah? Siin lõppu koos nende PlayStation 5 müünginumbritega avaldati mingite mängud omad ka ala mingi Returnal on mingi 560,000 eksemplari müünd ja Ratchet & Clank on mingi 1,1 miljonit ja siis Eurogamerisse pandi mingi tund aega tagasi just mingi siuke, et Sony just did a better job of convincing me Xbox Game Pass is viable than Microsoft has so far. Ja siis seda siis selle tõttu, et nad avaldasid ka MLB The Show 21 numbrid, mis on nagu mingi siuke 2, midagi miljonit vist oli või? Aga sinna juurde oli pandud ka, et it has reached more than 4 million players, mis tähendab, et Game Passis, kuhu see mäng jõudis kohe, tõmmas ka nagu siuke ilusat 2 miljonit inimest ligi. Mis tähendab, et mis on päris hea tulemus. Tuleme siis Netflixi rubriigi juurde, mida keegi vahepeal head vaadanud sealt on? Midagi. Ma plaanin nüüd siuke prantsuse sari on nagu Lupin. Seda teist osa plaanin seda teist hooaega plaanin vaatata. Ma ei tea, kas te olete äkki podcastist rääkinud ka sellest Fear Streetist, mis kolme osaline õudus siuke semi slasher hästi koori film on. Siuke esimene oli vist 94, teine vist oli 60, no, esimese filmi tegevus toimub 1994, teine oli mingi 60-ndatel ja siis kolmas on 1966 ja siis ta põhimõtteliselt räägib sellisest nagu linnast, mis siis omab nii-öelda needust ja siis ta läbi nagu aja kajastab siis neid inimesi ja nende tegevust ja kuidas siis see needus neid mõjutab. Et ta oli tegelikult esimene osa oli väga hea. Teine sealt nagu see kvaliteet langes, aga seal on hästi siukest Stranger Thingsiliku vaibi tunda, eriti selles esimeses episoodis. Ja mis ma olen nagu ka teiste Netflixi enda sarjade filmide puhul olen tähele pandud on seda, et nende muusika eelarv on meeletu. Lihtsalt nagu need soundtrackid, mis nagu kui head lood seal on, kui tuntud lood seal on, see on nagu jõhker. Et seal piirid Streetis lihtsalt järjest nagu, et oh kuule, see on hea lugu ja siuke ta ajastu kontekstis. Ja mis me nüüd vaatame on see Atypical, mis on siis siuke hästi klassikaline teenage, siuke noorte draama, natuke komöödia, hästi klassikalise üles ehitusega, aga ma vaatasin ka IMDb keskmine on 8,3, mis on nagu see seriaal küll väärin nii palju punkte. Siis seal on ka see, et see soundtrack on lihtsalt nii hea, nagu lihtsalt tulebki nagu, noh kuulad, nagu sa vaatadki, paned taustaks käima lihtsalt muusika pärast aine üksi. Okei. Jah. No ütleme niimoodi, et Netflixi osas on see, et ma reaalselt vaatan väga harva sealt midagi. Üks asi veel. Kõige viimases Rick and Morty episoodis, mis on Netflixis saadaval, on kõige parem PlayStationi teemale nali üldse. See on ainuke asi, mida ma Netflixi... Aga seda ma nägin Instagramis, seda klippi, see oli päris hea. See oli nagu lihtsalt ma nagu... nii geniaalne! Kas ma võin selle nalja siin ära rääkida või? Ei, ma ei ole vaadanud. Okei. See oli lihtsalt nagu mingi... See on nagu, sa saad aru, et nagu keegi maksis selle eest, aga lihtsalt nagu nii hea, no. Tuus, mulle see nalja meeldis. Eks siis võimalt Rick and Morty viimast episoodi maksab ainult selle nalja pärast vaadata. Muidu oli ka väga hea episood. Kuidagi see viimane hooaeg kombib jõhkralt piire. Seal on nagu lihtsalt nagu nii käest ära. Nagu nii jõhkralt käest ära. Aga viimane episood on selles mõttes, on tuus. Ja lihtsalt see PlayStationi nali, no. See kuradi PlayStationi nali. Ma olen tähele pannud, ma olen pisut hakanud tüdinema Rick and Mortist vähemalt sellest elementist, et see nagu põhimõtteliselt igas episoodis lihtsalt tapetakse. No, nagu väga ei keskendu enam millelegi muule. Viimases episoodis tapetakse väga palju. Okei, okay. No see on nagu suge viimane hooaeg on olnud, et mingi
igas osas on mingi siuke suuremat sorti veresaun juba . Kusjuures on küll jah , kui niimoodi mõtlema hakata . Äkki see on nagu nende tegijate vanusest tulenev või ? Ma ei tea , äkki see on veits niuke laiskus , et oh , et paneme siia lihtsalt mingi märuli ja siis siia keskele saab asju panna . Aga muidu nagu need ideekäsitlused ja asjad on nagu viimases episoodist uusad , aga samas mulle kuidagi iga kord on mulle meeldinud hooaja viimane episood , et ta kuidagi nagu siuke , et läheb käest ära , siis kuidas nad nagu sellest välja tulevad , onju . aga siin on lihtsalt mingi totaalne kaos , kõik need stsenaariumid , asjad , see nagu , mis seosed lihtsalt nagu kõik on nii over the top , noh . Jõhkralt over the top nagu . See tuletab meelde , et mul on Rick and Morty kolmas hooaeg pooleli . Veits on veel minna uute episoodide juurde . Jah . nagu ka podcast'i algus , siis ka podcast'i lõppu tuleb bossi . Jah , see on positiivne . jah . Aga tõmbame joone alla või ? jah . tõmbame joone alla jah . Uuel nädalal jälle , mis me hakkame siin ikka kummi venitama . Saate senikaua enda kommentaarid valmis panna . Kes loeb vahepeal raamatuid , kes mitte . Kohtume järgmises episoodis , tšau . teeme nii , tšau .